Nous n'avons pas abordé la question de la participation des aînés au jeu. Vous savez très bien ce que signifiait mon état. Vous ne pouvez pas changer d'avis. Que pouvons-nous faire et que ne pouvons-nous pas faire? Tu aurais dû y penser avant de venir chez nous déguisé pour nous tromper. Tu es venu pour me tromper. Était-ce là votre grande nouvelle? Tu as encore trompé nos parents. Tu es intelligent. Tu voulais ta fille, alors je te l'ai donnée. Et tu l'as avec toi. Permettez-moi de vous expliquer dès le début ce que vous devez faire. Vous aurez 2 chances de trouver une clé qui se trouvera dans l'une des 3 boîtes. Vous devez trouver le bon